Dy gwawriodd bore dydd na welwyd ei ail. Creiad y byd na ddywyniad yr hael. Bore'n gwaith ag ofir yn gynnus ar gan. Pan fo hael yn dio a dair ar dan. Y testyn llawen af i'n moliant y sydd. Fe anedyn geidwad o gwawriodd y dydd. Yn geidwad i deimlo dros brodyr danfaich. Yn Gristyn gwared i'n cadarn ei fraich. Edrychwn o'n hamgylch pwy greodd y rhain. Hael llwyr ser a deiar sy'n gwenu mor gain. Chwyrnasant drwy'r gwagle yn rhwg wrth ei air. Ac yntau yn pwyso ar fy nwiswyn mair. Y bachgen a annoedd yn rychwant o hyd. A mab sydd ei rychwant yn mesur y byd. Yn faban bach e gwan ar fronau ei fam. Ac eto yn cynnal y bydoedd heb nam. Mewn gwyl fawr dragoeddol sydd eto i ddod. Molianwn ein ceidwad datganwn ei glod. Gyseinwn hosanna nes atau'n nen. Ron iddo o goniant a moliant. Amen.